9. peatükk. Praha kevad. See oli vist 1964. aastal, vana pea ei võta enam kõike kinni, kui minuni hakkasid jõudma kuuldused, et Brežnev saatis Hruštšovi pensionile. Hiljem sain kõigest juba täpsemalt teada. Lugu oli järgmine. Nagu te hästi mäletate, armastas Hruštšov hullupööra kõiksugu koduloomi ja linde. Nii väga armastas, et lubas neil koguni enesele voodisse ronida ja söögilaual põõnata. Igale poole lubas. Nii nägi Kreml välja otse kui noalaev. Kõikjal kooserdasid sead ja lambad, lehmad ning hobused. Ma ei räägi hirmsast haisust, ehkki see loomulikult olemas oli. Aga kisa! Loomad tegid meeletut lärmi. Nad sagisid igas toas andmata inimestele hetkeski rahu. Brežnev jälle armastas üle kõige vaikust. Talle meeldis, kui oldi tasa. Lõpmatu haukumine, määkimine ja ruigamine tegi teda aga närviliseks. Mis see küll olgu, kaebas ta Mikko Jannile. Minutit ka ei saa rahu. Võtan vahel koobima koogikese, istun tugitoolis ja mõtlen nii. Nüüd ei tõuse siit kohe mitu tundi, leban ning naudin vaikust, aga ei ole võimalik. Kohe tulevad mingid loomad, röögivad, püherdavad, kargavad teineteist. Mida teha, Mikko Jan? Anna nõu. Vataljonja, ütles Mikko Jan, ega mulle ka loomad ei meeldi. Mulle meeldivad mäed. Need on vaiksed. Nii vaiksed. Mina, Ljonja, olen mägede poeg. Mis sa keerutad, Mikko Jan, paandas Brežnev? Anna nõu. Mikko Jan peletas käe liigutusega eemale ligi kippuva kitse ning sosistas. Mis nõu ma sulle anda saan? Nii kaua kui Hruštšov siin majas liigub, loomadest lahti ei saa. Ainult üle tema laiba. Mul on veel vana Jossi ajast pisut mürki alles, sedasama, mida me Puharinile tahtsime sisse sööta. Hiljem Stalin korraldas asja siiski püssiga ära, aga mul on kihvt puha alles. Natuke olen ära kulutanud, andsin korkile süüa, sai lollist lahti. Tahad, ma toon sulle Hruštšovi jaoks? Brežnevil tõusis kananahk kihule, sest vägivalda ta kartis. Ei, hea Mikko Jan, ärme seda tee, lausus ta ettevaatlikult. Parem saadame Hruštšovi pensionile. Öeldud tehtud. Hruštšov saadeti pensionile ning loomad keedeti süldiks. Kõik sõid ja olid rõõmsad. Nii palju tean mina Hruštšovi pensionile minekust. Ehkki te saate isegi aru, minul see tiblade elu suurt korda ei läinud. Minu jaoks oli see sama, mis virvendus porilombis. Mina jälgisin huviga hoopis Eestis toimuvat. Kord, see oli 1968. aastal, tormas minu juurde sisse noor Jaan Kaplinski ja kisendas. Prahas on kevad. Kuhu tere jäi, poiss, käratasin mina, aga Kaplinski jooksis juba mööda aasa ja puistas end joovastusest hullununa meeles peal lilledega üle. Kloun, mõtlesin ma nördinult. Mis tähendab? Prahas on kevad. Mõni ime, igal aastal on kevad. Natukse aja pärast oli ukse taga Rein Veidemann. Tere, kas te olete juba kuulnud, et Prahas on kevad? Küsis ta viisakalt ning korrastas luust kammiga oma seitlit. Tere, olen kuulnud. Kas sina oled kuulnud, et vesi on märg, karul on käpad ja tattninal tatine nina, küsisin mina omakorda vihaselt. Veidemann maigutas suud. Hei, ausalt, alustas ta uuesti. On jah kevad, kõik räägivad. Jah? Ja sina pead ka nüüd muudkui rääkima või? Küsisin mina. Veidemann läks rõõmsamaks. Ja, mina pean ka rääkima, ma räägin sellest kõigile. Oi, üks loll jõuab rohkem rääkida kui 10 tarka kuulata, ütlesin mina vaikselt ja panin ukse kinni. Mind kohe üldse mitte ei huvitanud see jutt, et Prahas on kevad. Jumal temaga. Nimelik oleks, kui Tšehhimaal ühte lugu lund sajaks. Muide, Siberis on tõesti nii, et ööd ja päevad otsa tuleb taevast lund alla. Üks vangilaagrist naasnud sõber jutustas mulle. Tuli ja tuli lund, nii et kogu aeg pidi jalgu värske lume kuhilatele tõstma, muidu uppusid hange. Mõnes mõttes oli see hea. Hakkasid näiteks puud saagima, tüvi oli selline jäme, siis aga ootasid natuke, keksisid jalalt jalale ja varsti ei paistnud puust rohkem kui latv. Selle kaksasid taskunoaga maa. Vangilaagrist tulnud sõber jutustas mulle ka, et mismoodi hangedel ukerdades oli ta koguni kosmosesse jõudnud ja Tereškovat näinud. Neil olevat olnud armastus esimesest silmapilgust. Seda ma siiski ei usu. Palju kannatanud inimene, kes teab, mis loba ajab. Aga tagasi Praha kevade juurde. Nii kaua keksiti ja kelgiti sellega, kuni viimaks Brežnev paar tanki vaatama saatis, et ega too kevad viimati sotsialismi ei ohusta. Jõudsid tankid Prahasse, aga seal oli vahepeal juba suvi saabunud.
minu arust loomulik, aga oleks te näiteks Kaplinskit näinud. No, kevad on läbi, kurtis ta. Tankid viisid kevade ära, no. Küllap ta uskus sedagi, et kuret toovad lapsi. Vene tanki ei saa midagi võtta ega viia, ütlesin mina õpetlikult. Nende tank on vana sodi. Jaan Tõnisson näiteks ainult sülitas nende peale. Aga tänapäeva inimesed seda ei usu. Kardavad tühipaljast tibla tanki. Mina ajasin neid omal ajal vana tuhvliga aiast välja.